E hecho cu e consulado venezolano por ta sinti su mes mas malo cu e sucedido ta comprendibel, pero e fraccion mas grandi di oposicion ta convenci cu gobierno di Aruba no por keda man crusa y laga e consul di Venezuela ta lastra nomber di nos pais sin mas den prensa internacional. MEP ta considera e atakenan algo serio, siendo cu esaki ta un asunto di venezolano cu venezolanonan mes. E Consulado General di Republica Bolivariana di Venezuela a bira victima di un accidente, asina rapport di polis ta bisando. Mara na declaracion di e chauffeur venezolano cu a dal cu su auto den e consulado. E tabata bou di influencia di alcohol, pero e consul no ta papia di un accidente, sino di un atake, un atentado. Mi a comprende cu Consulado Venezolano a pidi proteccion adicional di gobierno desde siman pasa caba, pero nan no a haya esaki. Y mi ta lamenta profundamente cu locual cu a sucede na e consulado y especialmente e forma cu el a wordo difundi internacionalmente, prome cu nos mes a haya sa kico ta locual cu a pasa exactamente, ya aya foto ta wordo bisa cu ta un atentado, cu ta un atake. Y esey ta daña e nomber di Aruba y Aruba no mester di esaki awor aki. Imagina bo un pareha na New York ta waitando unda nan ke bai pasa nan honeymoon y nan ta busca riba internet y nan ta waita cu na Aruba tabata tin un atentado riba consulado venezolano. Nan no ta scoge Aruba, nan ta scoge Cuba mes nan ta bai. Anto esey ta e forma con e cos ki ta afectando nos turismo. Y mi ta lamenta cu nos no ta preparando nos mes debidamente pa esakinan. Claro cu oposicion ta boga pa bini cu un investigacion riguroso riba e caso aki, pero di otro banda ta urgi pa gobierno intermedia y na nivel di relacion exterior laga Hulanda atende Venezuela riba e asunto aki cu awor ta dunando Aruba un mal nomber den exterior. Di siman pasá kaba mas e apelashon riba Mike Eman pa e sali bisa komo lider dje pais aki kiko e ta bai hasi, kiko ta su plan B. Nos a weta un potrèt di dje, saká den un man ku un pèchi kòrá di ofisialismo di e gobièrnu chavismo i den otro man un otro pèchi trikolor, e kolornan di e bandera venezolano ku ta reflehá e kolornan di oposishon. Ke dos pèchinan ei den man nos a wak riba un potrèt. Esei nos no mester awor. Awor aki nos mester un lider di e pais aki ku ta para i bisa kon e pais aki ta prepará su mes pa e por protegé kada siudadano di e pais ki. Esei ta loke nos tin mester. I mi ta spera ku gobièrnu por siña di lokual ku a pasa na konsulado venezolano, kual mi ta lamentá profundamente lokual ku a sosodé. Mi no sa ainda si e ta un insidente òf un aksidente. Nos tambe ta wardando e último resultado di investigashon di polis, pero lokual ku a pasa ta di lamentá profundamente. Pero mas aun e forma con el a worde difundi internacionalmente y aki nana bo no ta weita, ningun gobernante ta sali padilanti. Mientras tanto, nos oracion y nos pensamento ta keda cu e pueblo venezolano y mi ta spera realmente cu bin un solucion pacifico pronto pa e dushi pais Venezuela. Pa loke ta e situacion na Venezuela mes, e fraccion mas grandi di oposicion ta teme cu si e sigui asina, cu lo por tin venezolanonan cu lo kier bin busca un miho porvenir na Aruba. E ta spera cu nos sistema ta cla pa preveni esaki, specialmente esnan cu plan pa bin cu boto clandestino. Guardacosta tin un papel hopi hopi importante pasobra na e momento cu Guardacosta ta activo e ta percura pa nos costanan ta sigur, uno, y hendenan no ta bay hinca den nan cabes zomaar pa subi un barco y cruza lama bin. Cora bon e cosa tin un peliger grandi cune no. Ora cu hendenan ta kere cu nan por subi un barco trankil na costa di Venezuela bin Aruba tin hopi peliger na caminda y nos mester mustra nan riba e peligernan einan y mester mustra cu esaki no ta un cos facil pa haci na Aruba tampoco, especialmente si Aruba no ta prepara p'e. Ke men einan nos mester weita con nos ta bay atende cune. Y Guardacosta mester tin instruccionnan cla y raspa con pa anda den un caso asina, ta manda un barco bek of pasobra Venezuela tin e situacion ke tin ta laga nan drenta, nos ta tuma nan pa un tempo, nos ta duna nan dak pa un tempo anto despues ora cos calma ta bay nan pais bek. Ami no sa kico ta loke cu nan ta haciendo na e momento aki. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Oposicion ta di opinion cu gobierno di Aruba mester garantisa cu ta mantene nos bon imagen den exterior, specialmente na Venezuela mes, siendo e di dos mercado mas importante pa turismo di nos pais. Kedando keto no ta un solucion, di acuerdo cu e lider di oposicion.